Ahora les mostraré la verdadera solución para este tipo de máquinas que no prenden y no gasten su tiempo mirando videos que no les funcionará. Cheque. Todos dicen la misma cosa, pero la verdadera solución para este tipo de máquinas que no prenden es simplemente miren, chequen, simplemente rótenlo y déjenlo que esté libre. Después se batalla un poco, pero esta es la forma de echar a andar otra vez tu cortadora de pasto. Chequenle, no dejen que se deje esta madre. Estoy medio güey, se batalla, pero les ahorraré perder su tiempo mirando videos que no watchen. A la madre, me espantó esa madre.